Z księgi proroka Izajasza. Przebudź się, przebudź nareszcie. Powstań, o Jerozolimo, Ty, która piłaś z ręki Pana puchar Jego gniewu. Wypiłaś kielich, co sprawia zawrót głowy. Do dna go wychyliłaś. Nie ma nikogo, kto by Cię prowadził. Ze wszystkich synów, których urodziłaś, ze wszystkich synów, których wychowałaś, nie ma nikogo, kto by cię trzymał za rękę. Dwie rzeczy cię spotkały. Któż się użali nad tobą? Spustoszenie i zagłada, głód i miecz. Któż cię pocieszy? Twoi synowie leżą bez zmysłów na rogach wszystkich ulic, jak antylopa w sidle, obezwładnieni gniewem Pana. Groźbami Twojego Boga. Przeto posłuchaj tego nieszczęsna i upojona, chociaż niewinem. Tak mówi Twój Pan, Jahwe, Twój Bóg, obrońca swego ludu. Oto ja zabieram z Twej ręki puchar, co sprawia zawrót głowy. Już nigdy więcej nie będziesz piła kielicha mego gniewu. Włożę go w rękę twych oprawców, którzy mówili do Ciebie, Nachyl się, żebyśmy przeszli, i uczyniłaś z twego grzbietu jakby podłogę, jakby drogę dla przechodzących. Przebudź się, przebudź, przyoblecz mocwą syjonie, przywdziej szaty najokazalsze, o święte miasto, Jeruzalem. Bo już nie wejdzie nigdy do ciebie żaden nieobrzezany ani nieczysty. Otrząśnij się z prochu. Powstań, obranko Jerozolimska. Rozwiąż sobie więzy na szyi, pojmana córo Syjonu. O jak są pełne wdzięku na górach, nogi zwiastuna radosnej nowiny, który ogłasza pokój, zwiastuje szczęście, który obwieszcza zbawienie, który mówi do Syjonu: Twój Bóg zaczął królować. Głos. Twoi strażnicy podnoszą głos. Razem wznoszą okrzyki radosne, bo oglądają na własne oczy powrót Pana na Syjon. Zabrzmijcie radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo Pan pocieszył swój lud, odkupił Jeruzalem, Pan obnażył już sferami święte na oczach wszystkich narodów, i wszystkie krańce ziemi zobaczą zbawienie naszego Boga.